Pamiarsa, tim penyeleksi penghargaan Bali Kerthi Nugraha Mahotama warsa 2026 ngamargiang verifikasi lapangan kategori lembaga majeng kelompok media Bali Post utawi KMB. Dados nominasi antuk nerima penghargaan ring Bulan Basa Bali kaping kutus, parikrama inucap mamargi ring tanggal 10 Februari magenah ring Gedung Pers Bali, Ketut Nada, Denpasar, Bali. Verifikasi lapangan kamargiang majeng kelompok media Bali Post sane magenah ring Jalan Kebo Iwa nomor 63A, Padang Sambian, Denpasar. Anutin saking panureksan paletan penetapan nominator, KMB kajantenang madue prestasi, kontribusi, saha dedikasi anutin prasarat antuk molihang penghargaan. Indike inucap kacihnayang antuk jangkepnyane dokumen, pamargin program pelestarian tur pengabdian, saha karya-karya ring widang basa, aksara, miwah sastra Bali. Lianan punika, KMB taler katureksain durung naenin nrima penghargaan Bali Kerthi Nugraha Mahotama. Ring asil verifikasi inucap, tim penyeleksi mutusang nominasi kelompok media Bali Post prasida kajuang ring rapat pleno penetapan penerimaan penghargaan Bali Kerthi Nugraha Mahotama warsa 2026 saking Pemerintah Provinsi Bali. Ketua Tim Penyeleksi Profesor I Nyoman Suarka maosang, KMB sampun duk nguni madue kasumakenan ring sajeroning nglestariang basa miwah sastra Bali nglintangin orti-orti mabasa Bali. Tunggal lembaga sane kasudi ring warsane kali puniki, inggih punika kelompok media Bali Post nggih. Niki duaning katarka sampun saking riin nglaca-laca, mikamkamin, mindabdabin, ngamargiang makudang-kudang acara sajeroning nglimbakang basa, aksara miwah sastra Bali. Ring sajeroning basa ketah sampun kauningin, kawikanin antuk krama Bali, yata ring Bali maka miwah ring Indonesia wenten sane kabaos orti Bali utawi Bali Orti. Punika mapaiketan ring kawentenan basa. Ring sajeroning aksara taler kelompok media Bali Post niki wenten taler pikamkam dane nyurat ring sajeroning sesuratan sane kaunggahang ring Bali Post. Inggih ngenik katut titi nyurat kruna nganggen aksara Bali punika wenten rubrik ring Bali Post. Indike inucap taler kawedarang Kabid Sejarah dan Dokumentasi Kebudayaan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Made Dana Tenaya, KMB sumaken tur rajeg nyiarang program-program antuk nglestariang basa, aksara, miwah sastra Bali. Karena salah satu lembaga media yang ada di Bali yang secara terus-menerus melakukan kegiatan program-program yang melestarikan bahasa, aksara, dan sastra Bali, di mana grup daripada kelompok media Bali Post yang tergabung di dalamnya ada Bali TV, ada Bali Post, ada Radio Genta, salah satu media yang ada di Bali sudah dari sejak lama melestarikan daripada bahasa, aksara, dan sastra Bali di Provinsi Bali. Asil verifikasi inucap sayan nugesang kawentenan kelompok media Bali Post pinaka lembaga media sane sumaken tur madue urati ring sajeroning nglestariang basa, aksara miwah sastra Bali. Agung Santika, Bali TV.